My wonderful and amazing people, tori don war. Things dey happen o. Mommy Rita Edochie don still come outside again this time around. She come out like this for juju ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy. All the Edochies, they say they know say Juju Austin use something to hold their son. Ha! My people, for me o, I go talk my own the way wey e take be. Dem dey talk am say Juju Austin, e use oturumokpo take belleful Yul Edochie. That is why Yul Edochie dey behave the way e dey behave. Although we still hear am say our beautiful Queen May at that time, earlier time, say this is not the man wey she marry. After all, this na man wey she don dey with for 20 something years. So when the woman go say this is not the man wey she marry, I kind of see reasons because she don tey with this man. But I go still tell una say some people can be very mischievous. Some people like Yul Edochie, they can be very mischievous. They will do things in your presence, and when you leave there, they do another. The reason why I'm saying this is because una remember that update when I talk am say Mama Rita Edochie, when he come dey give Juju Austin woto woto, Yul Edochie come come out. E no dey come out when dem dey drag him own pikin o. Na when dem dey drag Judy, Yul Edochie come come out. When somebody come out say he wan kpai Daniel, so many people reacted. But Yul, he no care. You see am? But when he reach Juju Austin own, Yul Edochie run come out. So, una remember when Mommy Rita Edochie, Yul come tell am say she no even come ask him question unto say wetin happen between you and May. Yul say Mommy Rita no ask am. So many people went there and they were dropping comment like, "Oh, really? Ah, make she mind her business. No mind am." But when Mommy Rita Edochie come drop her own say, "Ah, nwam, you say you tell me say wetin? Ha, say I no call you." Mommy Rita Edochie come talk am say, "Chai." Say na two times na him see Yul for Lagos. E get where I dey go, listen to this very video. She come say na twice na him she go see Yul for Lagos. Yul with the promise of say, "I dey go leave Judy now, make I go Enugu, go leave am." Unto wetin dem don discuss, Yul promised to go and end it with Judy. But Mommy Rita Edochie dey dey very surprised to see say person wey tell her say e wan go end something go run come social media, come begin dey dance with the person wey say e wan go end something with. The reason why I'm saying all this part is when they said this is not the Yul they used to know. For me, the Yul they used to know was a fake Yul. The one they are seeing now is the real Yul Edochie. Yes. When a man no get money, the man dey loyal. The moment when the man see say e get pass you, away, the man go begin show you the other side. If you want to know the real character of a man, wait, make e get money first. My people, my people, it is not a small something. Before I go enter the woto woto wey Mommy Rita Edochie take belleful Juju Austin this early morning, I want to welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My country people, oh, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, don't forget to like, share, subscribe, and turn on notification. And if you dey watch me for my other platform for Facebook, abeg make una dey hit the follow button and also subscribe. Thank you so much, and may God bless you. Now, make we enter the matter. My people, my people, Mommy Rita Edochie come drop one very funny video of her acting skill with one of our actor too, where the boy come hold Mommy Rita because they say the wife dey give am woto woto. Now he come go hold Mommy Rita, make he come help am. So as he hold am, Mommy Rita say no, make he no hold her like that o. Say na juju ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy. Na him good wey dem dey hold like that, because na she dey cage man. That's the reason why I talked about the caging of a thing or using oturu mokpo. I am not saying that Judy Austin is innocent, because a woman wey dey desperate like Judy Austin, she go do anything by thing. You see, at this point, Judy Austin will do anything to take keep Yul Edochie. Oh yes. Even though sef say yeah, Yul dey shake, say Yul say he no want am again. Anything wey Yul tell her to do for him, Judy Austin is ready to do it. Why? Because she no want make online in-laws laugh. You see now, but that thing, it must happen. It's just a question of time. So, my people, my people, no be small thing o. So, as a matter of fact, Yul Edochie behaviors towards May and some of the family wey disagree with Yul Edochie, I believe that is his real character. So, Mommy Rita Edochie come drag Juju Austin say, make the guy wey hold her for the movie, say make go meet Judy Austin, say she know how to cage people husband well well. Say na people husband na Judy Austin dey like to dey collect. As a husband snatchy snatchy wey she be, wey no get shemi shemi. My country people o, na online in-laws come say, chai, Mommy Rita Edochie don still give small woto woto to Juju Ekwensu. Mommy Rita Edochie's woto woto, e dey pain Juju Austin well well. I don't know why. She and Yul Edochie, the moment Mommy Rita Edochie give them woto woto like this, you go see say Yul Edochie and Juju Austin go look for one thing to post. I am telling you the truth. E be like say they no even want make Mommy Rita Edochie ever stand for May Edochie before, because na only Mommy Rita Edochie na im dey show her support publicly. We know say Lincoln dey support, but Lincoln no dey do am the way Mommy Rita dey do am. You know, even though sef say Lincoln dey go meet May for Enugu that time, go see May, you know, all those things. But Mommy Rita Edochie own be say she face Juju Ekwensu live and direct. Everybody dey see am, and that thing dey among wetin dey pain all the husband snatchers wey dey support Yul and Judy Austin. So because I wish say na dem dey get the support, I believe say dem for dey happy well well. But as e come be say na May dey get am from Rita Edochie, the thing dey pain dem well well. My people, online in-law say some kind of ogbonge stray groundnut say e don hit Juju Austin this morning. They say it's a question of time. They say Juju Austin go ever cry. Say Juju Austin go ever go through that thing. Honestly speaking, you dey cheat on Juju Austin. But Juju Austin no go fit because of we the online in-laws, especially those wey dey wait make you throw away her. She no go fit go afford to leave you now, make they come dey laugh. Anything wey you tell Juju Austin make e dey do right now, na im Juju Austin dey do o. If you tell am say make e come help am lick him this thing, e ike to take clean, help am clean am, say e no wan use tissue paper. I'm telling you, say if you no do am, him go leave am. I'm telling you, Juju Austin go do am with her mouth for the man. I am telling you for free. So my people, na the matter be this o. Mommy Rita Edochie don give Juju Austin ogbonge woto woto this very early morning. I go leave am for here o. Make una like, make una share. Na Patience Blogs dey bring the update. I will catch you guys in my next one. Bye.